Kalau sakit. Mantap. Proses. Nggak sakit kan? Nah. Tambal pedas tuh parah tuh. Nah gitu banyak bang. Nih. Jangan tahan bang, lepas aja. Santai. Nggak sakit kan? Nah, nggak sakit kan? Nah. Tuh, keluar anginnya tuh. Naga keluar naga. Tuh kan. Mantap. Tuh. Tapi bukannya sakit ente pas dipahit tuh pak, karena memang ente nggak kuat geli, ya kan? Iya, kalau mana ente di situ berarti ketahuan. Tuh, bukannya sakit itu. Tapi kalau apa dia keluar duluan nih. iya, bener, tahuan. Nafsu gede, tenaga kurang. Bukan pak, hop itu. Nggak sakit kan? Enak kan? Nah, merah lu, wakil lu bang. Pada merah semua lu. Kalau sakit teriak gua. Nah, tangan, majuan ini bang. Nah. Kalau nggak sakit nggak teriak gua. Nah ini teriak nih, dikit. Tuh kan, ya kan? Ya kan? Nah di situ nggak sakit kan? Nggak sakit. Nggak sakit kan tuh? Ada lagi. Lambungnya. Hah? Tiduran. Tiduran. Onjor. Empat bulan 5 bulan yang proses itu.